Umntwana kaThixo. Haleluya. Ngoba nje sifunde into ezinceda umntwana kaThixo zininzi endifuneke uzizabalazele almost zonke uzosibona isiqhamo. Haleluya. Eyoqala funeka uyizamile njengomntwana kaThixo osindisiweyo njengenkosi nomsindisi uthandaze. Haleluya. Funeke uqhelane nomthandazo, wazane nomthandazo. Haleluya. Thandaze futhi uthandaze nxa ulalayo, uthandaze nxa uvukayo. Thandaze nokuzodanda phuma esikoleni ukuthandaza. Thonje amagama bawo uncede biqini. Bawo ndisise. Ukuthandaza sesinye sesikhweqe soba umntwana kaThixo omelele. Haleluya. Ukwamkela uYesu njengenkosi usindiswe sisitephu sokuqala eso sokungena embusweni kaThixo. Ndiyakwamkela Yesu njengenkosi nomsindisi, ngena empilweni yami sisitephu sokuqala. Haleluya. Nawu ke ngoku esesibini ukubheka phambili zizinto wena okumele uzenzile ukuze kuvele isiqhamo okusiso empilweni yakho. Haleluya. Umthandazo. Haleluya. Funda bebe. Nokuqala nje pha ku verse number 20. Singabe sayicala nto, singabe sayidonsa ibende. Qala ku verse number. Qala ku 20. Enhloko verse 17 kunesihloko. Izilumkiso neziyalo. Verse 20. Ngoko ke nina zihlobo zami. Zingisani nizakhe elukholweni lwenu olunyulo. Nanso ke bangcwele ngicela siva apha uyasiva nje ihloko sisodwa. Izilumkiso neziyalo. Haleluya. Izwi likaThixo liyalumkisa. Izwi likaThixo liyayala. Haleluya. Liyasilumkisa kwenzela uba sihambe siqonda sazi. Namhlanje emhlabeni kukho abantu abakhonza abantu babhudele nezilumkiso. Haleluya. Kunabantu abazendlalayo bathi balale naphansi. Haleluya. Alale phansi abanye umuntu anyathele phezulu kwabo ngoba kuthiwa ungena umpostini. Haleluya. Nawe ngoku izwi likaThixo liyasilumkisa, izwi likaThixo liyasiyala. Kwenzela uba singenzi izinto ngoba sibona zenziwa, kodwa senze izinto ngoba kubhaliwe ezwini lakhe. Haleluya. Kodwa izinto ongazibona zibenhle uyibona ithandeka, kodwa xa ufunda izwi likaThixo kanti yinto engafunwa nguThixo leya. Haleluya. Kwixesha esiphila kulo kunabantu abaphakanyisiwe ongazibona ngathi balingana noThixo. Kodwa izwi lenkosi namhlanje lithi izilumkiso neziyalo. Haleluya. Liyayala, liyalumkisa. Esimanje manje ngifuna ukumkhonza uThixo, kodwa ndingafuni ukuzilinganisa noThixo. Andifuni uzalwe bazalwane ungafuni ukukhonzwa ngabantu. Haleluya. Abantu bakhonza uThixo. Funda ke mama izilumkiso neziyalo. Funda mama. Verse 20. Ngoko ke nina zihlobo zami. Zingisani nizakhe elukholweni lwenu olunyulo. Thandazani niqhutywa ngumoya oyingcwele. Ngoku nina zihlobo zami zakheni. Funda mama le verse. Ngoko ke nina zihlobo zami zingisani nizakhe elukholweni lwenu olunyulo. Ngoku nina zihlobo zami zingisani nizakhe elukholweni lenu olunyulo. Haleluya.
Akekho umuntu owakha omnye umuntu kodwa umuntu uzakha yini nabazalwane zakhe elukholweni elunye. Uzakha njani? Nakumbuzo uyasixelela bazakhe, bathe ngokumbuzo uthi uzakha kanjani? Senjilo bazalwane bami, kufuneka njengoba usindisiwe njengenkosi nomsindisi uzabalaze kangangoko yokuba uqhelane nomthandazo. Ngoba xa uthandazayo awuthethi nomonakali, awuthethi nomnukwa, awuthethi noxaba, awuthethi nonyakambi, awuthethi kodwa uthetha noThixo. Uyazakha ngolo hlobo. Haleluya. Kanisa uYesu wathi abafundi bakhe kumele bahlale emthandazweni. Kwinto yonke wathi mabahlale beyenza, wabazinzise emthandazweni. Kumele nihlale emthandazweni. Haleluya. Ngenina zidanda zakhe. Okwesibili, uhlanganele nabazalwane. Haleluya. Haleluya. Ngoba asikho isikhulu bangcwele sake savutha sisodwa nje. Ngeke siye wonke lo yawuqima phambi ekhumumsi. Kwathi ukuze sivuthe isikhulu kufuneka sihlangabezane nezinye izikhulu. Haleluya. Uhlale emthandazweni uyazakha, uhlanganelana nabazalwane, ngoba lento yiyo namhlanje ayikho igaranti yokusezaba yiyo ngomso xa ungahlanganelani nabazalwane. Haleluya. Ngenina zidanda zakhe. Ufike mani inyama ingafuni idiniwe. Anifuni ukuya endlini kaThixo namhlanje uSunday, anifuni ukuya endlini kaThixo namhlanje phakathi evekini, kodwa uthi bawo ndinikeza amandla ngoba endlini kaThixo. Ngenina zidanda zakhe, the minute mama usiye endlini kaThixo uzithutha mntana kaThixo, mahluku uzawubona ngomso. Awuzawuchitha xesha kodwa ngomso uzawubona umahluko. Khona into ixela akayenzayo kanti ngenina zidanda zakhe. Funda le verse 20. Ngoko ke nina zihlobo zami, ya zingizani nizakhe elukholweni lwenu. nibe nomonde nizingise. Belapha manje ngoJanuwari, kodwa zabalapha nagoFebruwari. Belapha ngoFebruwari, kodwa zabalapha nagoMarch. Belapha ngiyakuphelile, kodwa zabalapha nabonyaka. Ndizingise nimikhunde endlini kaThixo. Inyama idiniwe ayifuni ndiya, kodwa ndizingise ndiye endlini kaThixo. Ngomso nakhona abantu abazawubuza wengene intoni uba ixesha oyainvestileyo yakupela endlini kaThixo. Haleluya. Ngenina zintanda zilisani zihlobo zami, nizakhe elukholweni, nihlale emthandazweni, nihlanganelane. Okwesithathu, nixhomekeke ezwini likaThixo, niqhelane nale ncwadi. Qhelane nale ncwadi. Haleluya. Indirection yonke siyifumana ube lexesha nje uthi uhlele endlini uvela uthatha iBhayibhile yakho uthi kufuna ke ndifunde ke ndive uthini umdala wensuku, luthini izwi likaThixo, masenze ntoni, maniphile kanjani, usithembisa ntoni. Uvela udibane nevesi lithi yomelelana. Ndina ngelo xesha inhliziyo yakho idabukile, bahlekile abangani, zishayile izinto, kodwa xa ufunda izwi likaThixo livele liwomeleze ube nejoy. Haleluya. Newuthandaze. Haleluya. Okwesibili, udlizwe, ufundizwe. Haleluya. Okwesithathu, uhlangane. Hayi bangcwele zihamba zonke. Hayi mina ndimamela uRadio Tiger Bag. Hayi noma ndiyanga. Irobhani leyo kayenza noSatha Tiger Bag kwento. Hambe esontweni. Funeka uye ecaweni phakathi kwabanye abazalwane. Hayi mina ndawumamela uba ufanele. Yo, awuyibeka kamandi benomonde lethi uma benomonde evalelisa. Hey akho loo nto apha.
Lizwi lenkosi hlanganelani kuNabaHebheru chapter 10 verse 25. Hallelujah. Ukuhlanganelana nabazalwane kunento eyenzayo empilweni yomuntu. Hayi into imamela kumhloboneni, hayi imamela ku YouTube, hayi imamela ezini kaThixo. Hallelujah. Kendina zitanda zakheni elukholweni olunyulu. Yini Nkosi yami yini ixesha lami elingaka manje ndiyokhonza manje ndishiya indlu yami manje ndishiya ikhaya lami ngelo nto uyazakha bandazalwane ngelo nto uyakheka. Hallelujah. Bona abantu abazobhenefitha kuwe ngexesha elihle lapha uThixo wakhayo ngomso nangomso bazozakhala kuwe ubahlawule uThixo athi nakho umyalezo ofanele le ntombi. Nakho umyalezo ofanele le nkosikazi. Nakho umyalezo. Hallelujah. Hebrews chapter 10 verse 25. Kendina zitanda zakhe elikholweni elonyulo. Mamele masimamele bazalwane uzayifunda umenze uyifume. Basingabe sayikhangela. Verse 25. Kanjalo masikuxabise ukudibana namanye amakholwa. Masikuxabise ukudibana namanye amakholwa. Yonke lento ngithilo kongcwele ifumaneka phezulu likaThixo. Hayi bendile kuvele phelile. Hayi noma ndiyanga manje nabanye bake bangayi. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa wena uhamba ngokwezwi. Ukhayidwa lizwi awunomsebenzi noma yaya abanye bangayi abanye kodwa ubambe ivesi ethi masikuxabise ukuhlangana namanye amakholo. Hallelujah. Hayi konjalo nje lokho ngikhona mina ngibina excuse. Hayi zakethi ngayi nami masebenzi bethenqa usathana usana nomyalezo. Bathe kanjani ngathi basiqalisa ukuhlangana namanye amakholo. Hallelujah. Kendina zitanda zakheni uzakha ngokuhlanganela nabanye abazalwane, uzakha ngoba khona endlini kaThixo, uzakha ngokuthandaza, uzakha ngokufundiswa. Hallelujah. Wenziwe abantu ngabantu phandla ngoba abafuna ukuthandaza, abafuna ukufundazwa, abafuna ukuhlangana. Hallelujah. Awuyibeka bona ngokulethi ixesha lemtshana kwelethu ixesha ofale nawo bayafika abashumayela komhloboni nabantu bayizo bakushumayela ingwevu thina ngela xesha kwakuthiwa woJulu fafu yamazi maka Julu fafu yayishumayela lo ngoma kwi-radio Xhosa before umhlobonene udibane ne-radio Traskani. Hallelujah. Tshumayelo zakhe kade zimamela ngobusuku eshumayele. Kodwa loo nto leyo bangcwele ayithi mawuye endlini kaThixo ngenxaba umamele utata ubani ku-YouTube, umamele umama ubani wamamela ku-Tiger Bank. Kendina zitanda zakhe elikholweni lenu olunyulu. Hallelujah. Hallelujah. Lelimile kanjalo mama ungatshintshi. Qhubeleka buyela ke ngokulencwadi esithile uqhubeleke nayo verse 21. Uthando lukaThixo maluhlale lulifumbathile ngoku nilinde inkosi yethu Yesu Kristu. Ya, nilinde inkosi yethu Yesu Kristu. Thando lusifumbathile. Ya. Kaloku yena uneceba. Uyakunipha okungapheliyo. Ya. Velelelani nabo abathandabuzayo. Abanye nibahlule ngathi nibakhupha emlilweni. Khewule. Ya, qhubele. Basindise. Ya. Wabanye inceba yenu iqubeni noloyiko. Ya. Kaloku kufuneka niphile kwanempahla leyomntu odojwe kukungcola kwesimo sakhe esonakeleyo. Hallelujah. Yonke ke bangcwele into yethu isezwini likaThixo. Hallelujah. Yabona xa uthandazile kuthi xa ufuna ivesi utsho ngaphakathi emoyeni wakho uthi enkosi yami nali izwi likaThixo bendingayazi le nto ibelapha. Hallelujah. Kendina ke zitanda zakhe elikholweni lenu
olunyulu uqukele endlini kaThixo nithandaza njalo nenza konke okufanele kwenzekile omnye zathi ndifika na ile ecaweni ngeke wenza into right great level abanye bayafika na ngo-11 na ngo-12 na ubaba ayeka abanye awazi bapheka phi bona wena ukhona lento uyifuna uzayifumana ngokwenza kwakho hayi ngokwenza komuntu. Haleluya. Ngeni nalezintanda zakhe elikhona that's why wakho kozibonga uncandweni wathi abanye bohlulekile endleleni abanye baqala indlela entsha kodwa thina sawubekezela. Haleluya. Dawubekezela abanikendlela esilongo sathethwa ngoThixo esilongo sasibhekise ezulwini uThixo wasidalayo hayi uThixo ongaziwayo na. Haleluya. Kodwa uThixo lo mdali wezulu nomhlaba. Haleluya. Eni labo izintaka zakhe nehlala izakhe mambuhlele izindeni njalo kuthi futhi nje iBhayibheli yakho aze bathi abanye bathi akakhona uthi inginathi lokwathi ba nomntana ezithepsini phambi kwesikolweni ehlele ezithepsini nomntana ephethe iBhayibheli yakhe thetha ngama esikolweni ephethe iBhayibheli eningi ehlele esitubhini wayithile wafika esila semsweni ehlizwe undamuzi babeyiphile incwadi oyifunda wamcakisela bathi ifunda incwadi yabantu ba iBhayibheli esikolweni. Haleluya. Uthi ambuze sisi ba kuthiwa wamcakisela. Haleluya. Dala ngo grade 11 noma ngo grade 10 noma ngo grade 8 lona kodwa lo mntana une-20 make ngifunde izwi lakho kwayixesha abanye abantwana bedlala betakata kodwa manje ukuba into make ngifunde iBhayibheli ukweli engithume ezwini khona into ekuthuma ngaphakathi belo ncaze khona into Thixo afuna ukuvezela yona afuna ukucebisa yona ngaphezu kwamavesi ashunyayelwe kakhulu ashunyayelwe kodwa emfoyifongo wakho bona bayi Nkosi yami bengakwazi ukuzithanda kangaka Thixo. Haleluya. Ngiyazithanda zakhe elikholweni olunyulu. Haleluya. Lapha ke bantwana inzima manje indaba yale mihla ngoba abantu bakhonzela abanye bakhonzela ufuna ihlala abanye bakhonzela befuna izinto abekho nje abantu abathi Nkosi ngoba bangcwele kaloku uthi unento zonke xa sikhonza uThixo sikhonza uThixo siyayazi uza uthi funani thanga ubukumkani bamazwi mna ndiyazazi zonke izidingo zenu. Haleluya. Mina funani uThixo uyazazi izidingo zenu. Haleluya. Bekade ecinga nje dlamini ngiseBhayibheli hey